Հնազանդ զաւակների պէս մի համապատասխանեցէք ձեր սրտի անգիտութեան ժամանակուայ նախկին ցանկութիւններին, այլ ձեզ կանչող Սրբի պէս դուք էլ ամբողջ վարքով սուրբ եղէք։ Առաջին Պետրոս, գլուխ 1, 14-րդ, 15-րդ խօսքեր։ Որոշ քրիստոնեաներ ունեն սխալ պատկերացում, որ Աստուած անում է ամէն ինչ եւ որ նրա զաւակները պէտք է պարզապէս պասիվ լինեն նրա ձեռքերում, բայց Պետրոս առաքեալը այլ կերպ է խօսում։ Նա յորդորում է, որ մենք ինքներս ձեւաւորենք մեր անձը ըստ աստուածային ցուցումների։ Մեր մէջ եւ մեր վերաբերեալ շատ անելիքներ կան, եւ նրանք, ովքեր ոտքի չեն կանգնում եւ չեն աշխատում, այլ պասիվ նստած սպասում են, որ Տէրը հրաշքներ կը գործի իրենց համար, մեծապէս խաբուած են եւ մեծ առաւելութիւն են տալիս թշնամուն իրենց նկատմամբ, որը նա անշուշտ կօգտագործի նրանց ձեռքերն ու ոտքերը կապելու եւ արտաքին խաւարի մէջ գցելու համար, եթէ նրանք չկարողանան ահ ու դողով գործել իրենց փրկութեան համար։